yabandase kupart 2 ke sano we questioning ka General Sibiya ne part 2 we questioning ka General Sibiya. Mamelani ke phofu nihleli hlalani phansi andisumane ndinixolela everybody bahlalani phansi umuntu makazinze bethunana andisube ndisenza lonto lo up and down. Mamelani uthi ke ngoku General okay fine yena uBrown Mkgotsi wadibana naye for the first time in Cape Town nge-8 zika January. Nge-8 zika January apparently there's a big ANC event, so uthi ke na ke xa kukho i-event enkulu amapolisa aye adeploywe uba ayonceda pha for in terms of maintaining i-order yaloo ndawo. Okay fine unyanisile ke bethunana unyanisile nathi sikhe swabona amapolisa ezitadium naphiphi yabo. So ke ngoku ipart ke ngoku yombuzo yiyoba General uthe apha uMkgotsi lo ubungamazi ngeli lenyama iliso yava. uMkgotsi wena uqale wathi gyurukudu ngefone call ezibe kanti uyamazi. Athi General you are correct, that is exactly what I said yabo. Kuthiwe so ke ngoku General uyimentionile nento yobana after ethethe nawe efonini ni textene xaba blind date vibes uye wamgooglisha wabona ii-interviews azenzileyo wambona uba uyi-activist yabo. So why ke ngoku wena General because uyi-top cop apha eSouth Africa why uphelele kuGoogle? Wena wonke umuntu uyamgooglisha umcheckishe kuTikTok uthi ubona iividiyo zakhe ubona ii-interviews zakhe like yinto yenzayo why ungahambanga wayomprofile ke leli gama lisetyenzisiweyo. Kuthiwe wabuzwa kuba yintoni activist General wamonqelwa kwathi ntsi uyabona ba imedula ibambene yathi what it yabisithe isithi andindawo kuyabuzwa General yintoni activist wabe sithi i-English man Mendi i-English ndabona uChess emnceda sisithi it is someone who is ndambona mane nqaphula naye phana pha kunzima uexplain aba i-activist okubusithi wena uMkgotsi activist since you started kwi-ad hoc committee umile pha eqongeni usithi you don't know him, all you know is that he's an activist. Kwabuzwa i-activist yintoni activist baphela ke bamnceda babamxelela ba hayi activist kaloku ngumntu oye acaba ulapha kakhulu for i-cause ethile yava. Kwathiwa ke ngoku okay General since we understand aba i-activist yintoni uBrown Mkgotsi what does he stand for yabo. Athi ke na ke he's a politician. Kaloku kuthiwe amapolisa awavumelekanga ngokomthetho ba abe involved kwi-politics. Yilaa nto umkhwana sebesibonishe ngayo leyo esithi yeyi amapolisa akangaka kwiinto zepolitiki. uNkabinde kaloku esengxakini namkhumbula uNkabinde chief of staff uNkabinde nje wayeyi-best friend kaloku kaMkhwanazi. Siphumile ngoku apha kuSkwitsi wayeyi-best friend kaMkhwanazi bohlukaniswa yinto yoba uNkabinde besithi xa ethetha mane sithi comrade wathi uMkhwanazi ndiphumile kum wathi uMkhwanazi ndikhatha off wathi uMkhwanazi I'm gonna block you effective immediately wamuthi block lo mini. So ke ngoku imfake koneni ke ngoku lento uSquabba because uSquabba uthi uBrown i-activist yaba uSquabba uthi uBrown uyi-activist ye-political what and uyi-member of the ANC. Ndabona abantu besithi caba kuthiwa Thixo kwathiwa kutsho lasisi wekhaladi wathi General lento isixelela into ezimbini lento yoba wena ube involved ne-activists abantu abazibiza i-activist. Wathi i-relationship yakho noBrown ayiyo le usixelela yona apha lesiyaziyo thina ayiyo. Wathi okwesibini if kabangabana kuyenzeka ba i-relationship yakho noBrown kube kanti yiyo le usixelela ngayo usithi uBrown ukufeed information uthi
then wena negligent, because wena as ipolisa, you are not supposed to be seen with activists, especially for certain political parties. And ke ngoku xa umuntu ezawuza ne-information enobuzaza kuwe ngento yobupolisa ube uyi-top cop, fanele uba loo nto uyayithatha uyi-investigate. Laa nto eyenziwe ngumkhwanasi kwathiwa general, why ungayenzanga loo nto? Yho, hayi ke bantazi, sifikile nasesishirho sathi ilali zonke zaseLimpopo sizihambile, but sange siyifumane answer. Kunanangoku sisalinde answer, and sithathe ibreak mos ngoku ad hoc committee, but ndisho sizawulala singayifumenanga i-answer. Niya-understand? Yho. So ke ngoku kwakule nto ye-negligence, yabo, kubuzwe uyamazi ukhetha, uyamazi na uNomkhitsi athi yena ndiyamazi, but indlela endimazi ngayo mna ndimazi yi-businessman, indlela endimazi ngayo. Kwathiwa okay, granted, ufumana ii-tender zaseSAPS, wenza yonke laa nto yaseSAPS, okay, niyacommunicata noNomkhitsi. Athi yena hayi mna noNomkhitsi yes siyacommunicata, but like I said ndimazi as a-businessman, kwathini. Kwathiwa unotshe general. Kwathiwa general, awukwazi bana wena uyi-top cop yalapha eSouth Africa uthi uNomkhitsi awumazi, kodwa ngoku namhlanje uNomkhitsi has over 80 cases. Wawuphi wena general? Kuthiwa general, uzomazi nini uNomkhitsi bayi-criminal? Uthi yena uzomazi ngela xesha kuquestionishwa kukho le tender moska Nomkhitsi, I think it was 316 million, ibikhe yarejectwa up enzukwini. So uthi uzomazi ngoko. Kwathiwa general, kanti ulipolisa elinjani wena ongayazi uba kwenzeka ntoni, especially because you are at a national level. Kwathiwa it is like asking uGeneral Mkhwanazi ngento eyenzeka eprovinsini yakhe angayazi. When you are at a national level, as top criminals fanele uba zaziwa nguwe, and fanele uba zonke ezo investigations at least uyayazi uba kwenzeka ntoni, kodwa nguwe obusy phakathi kwazo ezi criminals. Kodwa uyamazi uEdwin Sodi. Ngusodi kanene laa mntu kaMihlali, lo 75 missed calls. Ngusodwi okanye nguEdwin kodwa igama lakhe. Wabuza uyamazi na yena? Hey, ndambona lathi vala kuku. Wathi ewe ndiyamazi. Kwathiwa kwathi umazi njani general? Wathi hayi xa usesentini uye uyazi ba into ezenzeseka esentini zithini kwathini. So uEdwin wakhe wane-incident apho kwakubiwe khona iiwotshi zakhe, so ndandi-involved uku-investigate loo nto kaEdwin kwathini. So yiyo into endimazi ngayo. Kwathiwa general usho general ufungile. Uthi general hayi ndisho. Kwathiwa okay, asidluleni apho general kwinto ye-PKTT, wena general umile apha izolo wasixelela thina as honorable members bana into nokubana i-PKTT zibe kanti iyachithwa is because it was too expensive for the department, and ke ngoku like basically it was too expensive. Bebespend imali eninzi, bayaclaima ithini, but ileta yona kaminister ithe le team ayi-add value. Kwabuzwa yeyiphi, siseyiphi kwamantyi general? Kubuzwa uSkwaba, ubuzwa pha eqongeni ba siseyiphi kwamantyi. Wathi uSkwaba icebo isani le yam icebo thathani le yam, ba-expensive abantu, because uthi i-budget yabo he thinks it's about 500 million. But ke asikho sure, asiyiboniswanga, but uthi he thinks it's about 500 million. So uthe le kaminister makeze nayo azoziphendulela kwamantyi isani le yam bana it was too expensive. So ke ngoku besikuloo nto ke bandase ugeneral ethetha lo apha naphaya, but basically that's what has been covered so far.